Sile hmaisa bik ah a caan ṭha caan sunglawi kan petu kan Pathian min thiang thangṭhat si ko seh. Tuzaan caan ah ruah ṭi hna selaw tiah ka hei duhmi cu Matthai dal 20 le dal 8 caang 19 nak kha ka rel lai. Cucaah khuazakip ah va kal u law miphun vialte kha ka zultu ah va ser hna u. Pa le Fapa le Thiang Thlarau min tipilnak va pe hna u law kan fialmi vialte hna hi an zulh nakhnga va cawnpiak hna u. Cun hihi philh hlah u, nan sinah a zungzal in caan dongh tiang ka um lai tiah a ti hna. Cathiang kan relmi Bawipa nih thar thluachuah dah kan pekpiak ko seh. Amen. Thla ka cam ta lai. Cungdong mei kan biakmi kan Pathian tuzan zongah Bawipa na bia ruah kho ding caan ṭha caan sunglawi na kan pek caah Bawipa kan i lawm na min kan in thangṭhat. Kan biakmi kan Pathian hika rami vialte kan nunnak siseh live in ai telmi si hna seh hmailei zong a hong ngai te dingmi ca tiang ah khin siseh law cun na chimtu keimah nunnak ca tiang ah siseh thluachuah na pek ciami na bia hi a tak in kan nunnak ah thazaang petu le kan nunnak ah fim chimtu le lamhruaitu le nangmah lei ah kar a kan hlantertu si khawh nakhnga Thiang Thlarau nangmah kan in sawm kan bawm hram ko. Hi na thawngṭha thluachuah na pek ciami kan chim kan phuan tikah khuaruahhar in sunpar le ngannak na ta siseh law kannih vialte ca zongah hlawknak si khawh nakhnga kan nunnak le thawngṭha na kut ah chan buin Jesuh Khrih min lunglawm te hmun khat te thla kan camṭi hna kan biakmi kan Pathian. Amen. Tuzan caan ah hin i ruah ṭi hna si tiah ka duhmi cu ka zultu ah va ser hna u ti hi tuzan caan ah van chim ka duh. Hihi ka thinlung a um ngai. Le tukum hi ka ruah pah lengmang tikah tropical deuh pungsan deuh in la ning law tlangtar deuh tu i sermon deuh tu khin la ning law ti kha ka ruat pah. Cu zong hmanh ah cu zei dangdang nak kan second step deuh ah kan zumhnak i step pakhat hlei dot khat in dot hnihnak deuh vak ah kar a hong hlang deuhmi message pawl kha chim deuh ning law ti kai tim fawn. Phundang ka chim si ahcun kan hnu i ka chim bantukin rawl hak pek nan cu cang timi kha rawl hak deuh hei ko si law ti kha ka duh pah. Cucaah cun rawl hak deuh deuh tete hi ei tu hna si law cu lo cu rawl nem rumro ti kuluk le mama rumro pek kha ei tu chan nuam cu nuam ko nain ṭhannak ding caah hin rawl nem lawng si kho lo. Cucaah kannih cu zumhnak ah a puitling ngai cangmi kan si tiin kan i ruat cio hna. A bikin nithum ni zan te hna Pathian thangṭhat i ra i ai pummi hna hi cu hi Pathian dawtnak a thei cangmi bak nan si. A piangthar cangmi mu. A piangthar cangmi lawng te nan si. Pathian dawtnak a theimi lawng te nan si cang hna i cu hna caah a hak deuhmi ti rawl he ei tu a si lo ti kha ka van i thiam deuhnak a hong si. Bawi Jesuh Khrih nih hin vawlei cung i rak um lio ah Jesuh Khrih vawlei i a ṭhut dir lio ah hin minung tampi nih an rak zulh. Jesuh Khrih zong nih khan zultu 12 a rak ka thim bal hna. Matthai, Marka, Luka ka rel ti lai lo. Matthai, Marka, Luka kan zoh tikah Jesuh Khrih nih khan a kawh thluahmah hna, ai chok thluahmah Galilee hrawng ah a kawh hna i zultu kha a kawh thluahmah hna minung 12 Bawi Jesuh Khrih nih zumtu a zultu ah aa thim hna. Cu lawng si lo, a hnu zong ah khan minung 72 zong kha Bawi Jesuh Khrih nih a thlah ṭhimi hna nan hmuh ṭhan lai. Cu ti hnu ah cun a hung kal le minung a zaza nih Bawi Jesuh Khrih kha an zulh, a hnu an zulh, a kennak kip ah an kan zulh ve. A donghnak an zulh si, minung thong nga reng lo, pa lawng te thong reng lo nih khan an zulh. Nu le ngakchia rel an ceilak an si lai ti an zumh. Scholar pawl nih thong 12 tel cu an si lai ti an zumh ve. Jesuh Khrih hi a kal tikah a zual bak mipi nih an zual. Minung thong nga rawl a pek hna le bang hi cu an uar tuk le an duh tuk le kan siangpahrang bak kan ser lai an ti ko. Hi pa hi mi si sawh si lo an ti kan siangpahrang bak kan ser lai an ti mak ka siangpahrang ser ding an timh ciammar an dum le lo ko Jesuh Khrih le a zultu pawl an i zuk ka ti kha. An i zuk le a zultu pawl cu Galilee rili cungah khan zan khuadei tilawng an zap i khual an tlawng i Bawi Jesuh Khrih cu mah tilawng tlang cungah a va tlau i thla a cam i zanṭim khuabang ah deilei ah Galilee rili cungah a zultu pawl hna sinah a vai fonh le mi thla na si ko ti zongah an rak ti phahnak mi thla bak sala an ti phahnak zong kha a hong si. A thaizing cu Galilee rili in khattelei ral ah an hun chuak le minung tampi nih an rak hmuh hna le hi kai pha ka hun ti le khat hrui in Jesuh Khrih cu an van fuh ṭhan le Jesuh Khrih an timi cu ya maw Bawipa zahan zan zan khuadei bak kan in kawl le kan in hmu lo kan in kawl dih cikcek le kan in hmu lo khoika dah na kal tiah Bawi Jesuh Khrih kha mipi nih khan zeiti an hlam Bawipa nangmah cu kan in kawl cu tiah an ti. Keimah hi kan member 3000 hrawng nih hin hei ti maw siloah minung Indiana ummi vialte nih hin zan khuadei bak hin ka kawl la thaizing ah van ka hmuh la siathlang nangmah cu zan khuadei kan in kawl cu ti bak ah khin. kan bawi si ding siangpahrang si ding ah cun kan in kawl ci nangmah cu hei ka ti ula ka vai lunghmuih khawh lai ning hi khuaruahhar bak sala. Nanmah cio zong an ti hna sin nan i lunghmuih lai ning hi khuaruahhar bak ka sala. Bawi Jesuh Khrih nih ziah nan ka kawl. Nanmah pawl i nan ka kawl mi si tham cu zeidang ruah nan ka kawl lo ti. Ei awk changreu le facang kan pek hna le ei awk changreu le nga kan pek hna ruangah pei nan ka kawl ko cu tiah a ti bak hna. Voikhat cu Farasi mi pawl le Judah tlangbawi upa pawl nih khan Bawi Jesuh Khrih kha an va kal la. Kha nangmah cu Pathian fapa na si. Pathian fapa ka si ko timi tehte a langh khawh nakhnga ding caah khuaruahhar thil thil tampi na tuahmi hna kan hmuh lengmang ṭheo le tutan hi kan tuahpiak rih lo khuaruahhar thil kan tuahpiak law Pathian fapa na si kha kan in hngalh lai i kan in zumh lai tiah Bawi Jesuh Khrih kha an ti. Bawi Jesuh zong nih khuaruahhar tuah pah lengmang mi si ko. Jesuh Khrih sim hete khoi leklak tuah ning te maw te hlah. Nanmah mi depde mi rokhol pawl khuaruahhar thil hmuh lawng a duh i Pathian fapa taktak a cohlang duh lomi pawl nan hmai ah zei bantuk khuaruahhar thil kan tuah piak hna sai hna la lo ti ko. Bawipa min thang si ko seh. Ka chim duhmi cu si Bawi Jesuh Khrih hi Jerusalem ah a rak lut hoi a thih lai ah Jerusalem ah a hong lut le la lapi fa an hron hruai le a zultu pawl nih Bawi Jesuh Khrih cu la cungah cun a van i cit ciammam le Jerusalem temple chung a hong lut tikah cun mi vialte nih khan zeiti an puan kha an phoih ti tum kung kha an khiah ti an puan an phoih hna i lam cungah khan an phah duahmah hna i ti Pathian Fapa Messiah, Hosanna, Pathian Fapa Messiah a rak rami cu thangṭhat si ko seh an ti ciammam le mi vialte Jerusalem i ummi vialte hna nih an chuak le Jesuh Khrih cu zeiti an thangṭhat, an don, an lawmh ti kha Baibal ca kan hmuh khawh mi si. Sihmanhsehlaw a chungah an hong lut le a hong ra lo a thaizing kip tu lila ah khapa kha vailam ah that u law misual pa tu kha thlah ko u amah tu kha that ko ti au mi kha mipi ṭhiam ṭhiam an si ti kha langhter ta ka duh. Ka hon chim duhmi idea cu hi si zeidah si ti si ahcun Bawi Jesuh Khrih vawlei cung a rak rat lio ah hin minung tampi nih an zulh ve ko dakaw. An fuh ve ko dakaw. An panh ve ko dakaw. An rak uar tuk ve dakaw. Het maw an hnu an rak zulh ve dakaw. Sihmanhsehlaw a dongh tiang Khrih na zultu ṭha an si lo ti kha langhter ta ka duh. Minung pahlei hnih te zong cu an rak zul bal ve mi si Judah Iskariot ca kam te a ṭhu i a dir i a cawlcang pengmi si nain Bawi Jesuh Khrih kha ai ruah ning bantuk in a can lo tikah Jesuh Khrih cu a hlawt i a zuar ti kha Cathiang nih fiang tein a kan cawnpiakmi a si ti kha Jesuh Khrih a life a nunnak kan zoh tikah kan hmuh khawh si. Pahnihnak ah Bawi Jesuh Khrih hong thil le zultu pawl an chuak le first century, second century, third century ahcun Rome cozah nih khan a dum cang hna. Khrihfa mi pawl kha a dum ciammam hna le Khrihfa biaknak cu Judah mi pawl nih khan het maw tiah Rome cozah a dotu le a ṭhektu le a phunphun an si tiah a si lo ning an rak ti hna tikah Khrihfa a simi paohpaoh an rak hrem hna. Cucaah zabu pakhatnak, pahnihnak, pathumnak Khrihfa an hung karh ngai i cu lio ah cun Rom cozah nih fak tuk in an rak hrem hna. Sahrang te hna an sehter hna, a phunphun in an rak ti hna le minung tam tuk cu an rak let an zumhnak in. Jesuh Khrih ka zum an rak ti nain an hon dum taktak hna tikah harnak an ton tikah cun Jesuh Khrih ka zum lo tiah aa letmi minung tampi an um. A tangmi zong minung tampi an um ve ṭhiamṭhiam. Thih tiang nunnak pek tiang a zultu tampi an um ve bantukin a rak i letmi zumtu a min men Khrihfa tam tuk an rak um ve ti kha Bible ca cathiang ah fiang tein le church history kan zoh tik kan hmuh khawhmi si ti kha langhter ta ka duh. Ni caan ah kannih Laimi vialte CEBC Khrihfabu tu ni i ummi vialte zong he Pathian dawtnak nan hngal maw? Jesuh Khrih cu khamhtu le ka Bawipa a si tiah na zum maw? Kan zumh kan ti dih lai tiah ka ruah. Ka zum lo timi cu kan um lai lo. Kan zumh caah cu a cun pei Khrihfa cu kan hong si le kan zumh caah cun pei Khrihfabu zong kan luh le Khrihfabu zong kan si khawh tawk kan um cio tiah kan ti men lai. U le nau hna, khatiang kha cu Jesuh Khrih zong an rak zumh tuk ve. First century, second, third century zong ah khatiang kha cu an tam tuk ve. Sihmanhsehlaw an nunnak life taktak ah challenge a rat tikah, harnak a rat tikah, hneksaknak a rat tikah, tukforhnak a rat tikah, hremnak a rat rat tikah cun an let bak. Ni caan zong ah hin Khamhnak ca tiang lawngah khamh ka si poah a za ti tiang i zumtu hna kan um sual lai ti ka phang ngai. Kan khamhnak ca tiang lawng si lo. Khrih hnu zultu ṭha kan si ve nak hnga ding caah le midang zultu ser ve ding hrimhrim ah Bawipa nih hin vawlei cungah hin ni ni ca a kan khamhnak a si ti zong hi van chim ta ka duh. Na lungre theih caan i na dam lo caan i na fa dam lo caan na lungre theih caan i thideng thla na cam i nan dam caan i thla na cam ti lo a si ahcun nan dam cang i na lungre theih ti lo i na thla na cam ti lo a si ahcun na zumhnak hi Khrih hnu zultu ngaingai na si rih lo tinak a si. Zumtu na si zultu na si rih lo. A van i dang hi ei. Khrih a zumtu cu na si nain Khrih hnu zultu ṭha cu na si bak rih lo. Keimah zong ka dam lo, ka fapa dam lo chung cung ka chim cang. Ka fapa dam lo i a zual a buan pre chuak i a mitai tar i a cik ka thaw a cat ti bak ka ruah le ka lau tuk ding hi ka lau tuk ning. Cu lio cun seh kan pakhat zong hi thlacam ka ngol lo ti bak ka se Bawipa nangmah lo cun Bawipa Bawipa kan ti. Ka lungre thei i ka thlacam ning le Pathian kaa bochan ning le sihmanhsehlaw ka fale an hon dam i an tlon huar ko tikah ka thlacam ning kha tah tikah cun ningzak ka si. U le nau hna cu nih langhter komi cu zumtu tampi keimah telin nangmah telin kan lungre theih caan lawng ah cun maw tiah Bawipa tiah kan au kan kun le kan dam caan le kan nulam caan vial ahcun a zei Bawipa le pa lo um ti lo. Tangka kan van simpi deuh caan ahcun e kha ṭheknak kan van fal caan le zei maw e kha kan ti thawhlawm cheu hra cheu kha kan ti khawh tawk te kan hei thawh le sihmanhsehlaw kan rianṭuannak hour hna ka tlam hna a tling lo le kan salo tuk lio hna ahcun kan phaisa kan van zor ai tutan cu sera cheukhat ai pe kho la lo thawhlawm zong ai tho kho la lo mission ca zong ai pe kho la lo ka hmuhmi tlawm tuk la voi dang hna kan pek khawh si le kan pek ṭhan te la atu lio le ba khua thawh bur tam tuk le ai pe kho la lo na ti a si ahcun zumtu cu na si men lai nain zultu taktak na si bak rih lo ti kha a lang bak ko. Pathian thangṭhat zong cu ṭhiamṭhiam si. Na tha thawh caan i na mi kuh vuai na mi kuh vuai lo caan na mi kuh vuai caan i program ṭha le Christmas tiang lawng le nipi ni cal lawng i thawngṭha chimtu uar tiang lawng i ai pum mi zumtu na si rih a si ahcun Khrih na zultu ṭha na si nai sai rih lo tinak a si. Zeicahtiah cun na idol cu Pathian si lo Jesuh si lo. Ni ah na idol cu minung an si. Kan hnu worship an ka chim te lai ka nain ka chim lo. Idol timi hi zeidah si kan ti si ahcun pakhat cu thawngṭha chimtu pumpak uar khi idol bak ai cang kho ralrin bak hau. Tahchunhnak ah minung timi cu duh hlei uar hlei deuh i ziak deuh mi cu kan nei lai cu a phung si cu. Kha kha a sual bak lo kha tiang kha. Sihmanhsehlaw na uar deuhmi pa ruang lawng in biakinn na phak i na uar lo deuhmi pa ruang i biakinn na phak ti lo a si ahcun a hmaan ti lomi biaknak a si cang kha cu. Na biakmi kha Khrih nak nakin Pathian bianak nakin a minung bak a si cang ti nak si. Na siasal cu kha pastor pa kha na siasal ai cang nang caah cun. Cucaah cun na thathawh caan le na huam caan lawng le nai nuamh caan tiang lawng i na lungthawh caan tiang lawng i biakinn a phanmi zumtu na si ka si ve sual a si ahcun Khrih hnuzultu ṭha taktak cu kan si rih hnga lo tinak a si u le nau hna. Kawlram ah an chim ṭheo Kawlram missionary pawl cu ti si Kawlram ah hin an chim tawn i a hlan ah missionary ṭuanmi pawl nih mission an ṭuan ah hin ee te Ke taro tumi ro ye an va ti a ra lai mi cu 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 kan ti lai an va ti le chun chaw special kan in dang hna an ti an tam tuk ning zumtu pawl khat thup an si Kawlram zuntu cu chun chaw le zan riah voi khat ca bak an Khrihfa an lut huam ti si U le nau hna chim duhmi cu thluachuah ca tiang lawng i Khrih na zumh sual i na duhmi ngahnak ding tiang lawng Bawipa sin i ai pemi le ai pumpemi na si sual a si ahcun Khrih na zultu ṭha kan si rih lo ti kha Cathiang nih fiang tein a kan cawnpiak mi si. A ngaingai ti ti lo ahcun biafak deuh i chim ahcun Jesuh Khrih nih hin a uarmi paoh hi a duh lem hna lo. A hei thangṭhatmi le a tlanhmi pawl hi Bawi Jesuh Khrih nih a uarmi hna le a duhmi hna an si lem lo. Jesuh Khrih nih a duh taktakmi cu amah hnu ṭha te a zulmi minung ka Bawipa nih a duhmi hna si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Khrih hnu zultu ṭha hi do Bawipa nih a kan herh ko cu. Khrih hei uar sawsawh a langtlang i kut hei beng sawsawh kut beng kha sual ka tlo e ka chim duhnak mu. A huam caan lawng i hei tui ngai i duh huam lo caan vial duh te paoh i hei um i pum zong vai pum lem lo thla zong hei cem le lo lungre theih caan paoh i thi deng i au khuan ṭah i lungre theih lo caan vial zei duh paoh um kha Bawipa ai lawm hnga maw lawm hlah u le nau hna Bawipa ai lawmmi cu nai lawmh caan zongah na ngaihchiat caan zongah Na har zongah, na sifah lio caan zongah, na sifah lo caan zongah Khrih zumhtlak te a zulmi ka pei Bawipa nih kan duhmi si cu. Cucaah cun biathlam le bang nih cun zei ti kha unau hna thih tiang zumhtlak tein um ko. Thih tiang zumh a tlakmi lawnglawng nunnak sui luchin cu an co lai ti Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cucaah Khrih hnu zulhnak ah biapi zumhtlak sinak a si. Zultu ṭha si hi Bawipa nih a kan duhpiakmi a si ti ka langhter ta ka duh. Zultu ṭha sinak dingah Bawi Jesuh Khrih nih zeiti mi zultu ṭha timi keimah a ka zulmi na zultu ṭha timi zeidah an si? Mathai pahra 37 38 ah ahohmanh a nu siseh a pa siseh keimah nak i a daw deuhmi cu ka mi si awkah an i tlak lo. Ahohmanh hi a fapa siseh a fanu siseh keimah nak i a daw deuhmi cu keimah hnuzultu si awkah an i tlak lo. Amah le vailamtah kha aa put i keimah a ka hnu a ka zulmi lawnglawng e zeiti ka zultu ṭha cu an si ee ti. Cucu si ṭung lo i keimah nak i thil dangdang a dawt deuh a si ahcun zeiti ka zultu si awkah an i tlak. They are not fit to be my disciple. Ka zultu si awkah an i tlak bak lo ti. Jesuh Khrih nakin chaw le va na duh deuh sual ahcun Jesuh Khrih nakin sunpar le ngannak na duh deuh sual ahcun Jesuh Khrih nakin na rian na dawt deuh sual ahcun Jesuh Khrih nakin na pasal na nupi na fale na dawt deuh sual i Jesuh Khrih nakin thil dangdang kha biapi deuh le na dawt deuh sual le caan na pek deuh le biapi deuh na chiah sual a si ahcun kan hnu zultu si awk ah naa tlak lo ti hi hi Bible nih a kan cawnpiak ning bak si ko hi. Keimah bia si lo an kan cawnpiak ning a si. Cucaah kan nunnak in Khrih hi a biapi bik maw? Khrih hi hmunhma a ngei bikmi biapi bik ah kan chiahmi si maw ti kha hnuzultu sinak ah muru bak a si. Luka 14 33 ah na ngeihmi vialte kha na hlawt dih hna lo ahcun ka zultu si awkah naa tlak lo ti. Cuti ti tikah na ngeihmi paoh kha va zuar dih hna law mi va ṭhen hna tinak kha chim duhnak si lo. Na ngeihmi thil vialte kha hlaw kho tiangin keimah kha na ka duh na ka dawt ṭung lo ahcun ka zultu si awkah naa tlak lo tinak a si. Na ngeihmi kha keimah nakin na duh deuh ṭung a si ahcun ka zultu si awkah naa tlak lo tinak kha hi Bible nih a kan cawnpiak duhmi a si. Matthai ngan 16 ka hme 26 te he keimah zong thazaang ka la tuk. Ahohmanh hi ka hnu zul, ahohmanh nih zulh an ka duh ahcun nanmah le nanmah i philh i nan vailamtah nan i put lai i nan ka zurh a herh lai ti. A mirang ca khan a fiang deuh. Denial yourself. Nangmah na duhnak kha na hlawt khawh lai ti. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Nangmah na duhnak kha na hlawt khawh lai ti. Bawipa kan duh tuk ko nain khaini cu ka hlaw kho bak lo ti te hna hi a hmaan bak lo mi si. Bawipa kan duh tuk ko nain ka cakuak te hi cu a ngah bak lo vancung zong kai kai pi ko la aw ti awk a ṭha lo. A cakuak la khaini ka tahchunhnak ka langhter bia su ei a va sual sual lo ka chim duhnak si lo. Jesuh Khrih nih cun Khrih na dawt deuh a si ahcun Khrih dawntu ding a simi cu nangmah na duhnak hmanh kha na kaltak ngam bak ko lai ti si ko. Zu duhmi kan si ahcun kan zu duhnak kha a herh a si ahcun Khrih kan kan dawt deuh kan dawt caah Khrih caah cun kan zupalang zong hlonh ngam bak si. Kan khaini zong hlonh ngam si, kan tikor zong hlonh ngam a si. Kan rian hmanh kha a herh a si ahcun kaltak ngam bak si. Chawva zong kha kaltak ngam bak si. Phorhlawt ruamkainak vialte zong kha kaltak ngam si. Phundang ka chim si ahcun vuivai a huam tuk mi kan si ahcun kan vuivainak zong kha hlonh ngam bak hau. Mi zachia tuk kan sin kan zachiatnak zong kha hlonh ngam bak a hau. Nangmah na duh tukmi hmanh kha na kaltak ngam bak lai ti kha. Cu bantuk a kaltak ngam ṭung lomi cu ka zultu si awkah an i tlak lo a ti. Bawipa kan duh tuk ko nain hi ka zia te cu ai ṭhinh kho lai lo ee ti hrawnghrang kha a ngah bak ti ko. Cucaah a pakhatnak i biahal kan duhmi hna le a ka cawnpiakmi cu Khrih hnuzultu ser timi ah hin midang na ser hna nak ding ah hin nangmah nai ser hmasat hau. Psychologist pawl nih an timi cu hi si cu nangmah hmanh nai ser khawh lo, nangmah hmanh nai thlen khawh lo, na ngeih lomi thil cu midang na ṭhen khawh lo ti si cu. Na ngeihmi te lawng kha mi na ṭhen khawh la ti si. Chimnak ka chim phundang ka chim si ahcun nangmah ka Khrih hnuzultu ṭha nai ser hmasat lo ahcun midang cu zultu ṭha na ser kho rih lai lo tinak si. Cucaah u le nau hna, tuzan a rami vialte hna, Khrih hnuzultu ṭha si i zuam cio hna sih ti kha pakhatnak bik ah sawm kan duh hna i cu hlan chung te Khrih hnuzultu ṭha kan si maw? Khrih a hei zul sawsawhtu a uar i uar sawsawhtu maw kan si maw? Khrih hnuzultu ṭha taktak dah kan si? Kan si rih lo men lai, poi hlah. Thiang Thlarau nih kan bawm seh. Khrih hnuzultu ṭha si i zuam ve hna si ti kha tuzan caan sawm kan duh hna. A pahnihnak ah Khrih hnuzultu a simi paoh nih cun nan tuah lai tiah tunai Matthai chungah kan cawnpiakmi um. Va kal u khuazak ram kip ah miphun vialte na ka zultu a va ser hna u timi bia hi pastor pekmi si lo, Pastor pawl hna ka bia ngai u. Khuazakip ah evangelist hna ka bia ngai u. Khuazakip ah va kal u law miphun vialte ka zultu ah va ser hna u tiah a timi pakhat hmanh um lo. Jesuh Khrih nih hi bia a chimmi cu vawlei cung i Khrih a zummi vialte Khrih hnuzultu vialte hna caah pekmi upadi a si. U le nau hna. Atu ah hin a keimah hmanh nih pei si lo maw? Keimah hmanh nih pei Khrihfabu thil le lo kan ton tikah nubu pawl nan i nan i nan i cici nan tuah lai. Kha Khrihfa upa pawl nan i asar rian nan ṭuan lai. Nan nih mino pawl hla nan rem lai. Kan nutung pawl hla nan kan rempi lai rual u pawl. Nan nih pawl high school pawl cu rian nan ṭuan lai kha rian nan ṭuan lai tiah rian kan in phawt hna lai kan i phawzam le nan ngeih cu u le nau hna. A keimah zeihmanh a si lomi pa hmanh nih pei a keimah tinak nak khan si ti loin Khrihfabu hi ṭuanvo pekmi minung a si caah an kan fialmi hi ṭuan a si tiah lungtho tein lunglawm tein nan ṭuan cu keimah hmanh keimah bia hmanh pei nan ṭuan cu. Jesuh Khrih nih hi bia a chim lai ah a chimmi bia cu si cu vancung i nawlngeihnak vialte le vawlei i nawlngeihnak vialte a dihlak in pek ka si cang a ti. Cucaah cun khuazakip ah va kal u law miphun vialte ka zultu ah va ser hna u ti cu. American President Biden ra seh law e kha ngunte hei ta ko si a hnu bik ah kai mu la kha ngunte ratari hi rak chuak ta cucu va ti ta seh la pum liu bak zong na kal men ko la. Zeicahtiah America ram i kan president nawl ngeitu a si caah a bia kan ngeih cu kan upat cu kan ṭihzah cu. American president nak hin dawh ngan deuh cu. Van le vawlei a sertu pa Pathian bak nih dawh nangmah hi bia an cah ve cu. Vawlei cung khuazaram kip ah va kal u miphun vialte hna ka zultu va ser hna u ti kha a kan cawnpiak mi si. Jesuh Khrih a model, Jesuh kan duhning paoh kan tuahnak hnga lo dingah Jesuh Khrih nih model timi te Obama ka ti hnga maw tahchunhnak maw zulh dingmi khi model a kan chiahpiakmi um. Mah cu model cu tuzan ah tawinak ka chim lai. Pakhatnak, Jesuh Khrih vawlei ah rat lio ah hin zeidah si kha a pal hna. Reaching, reaching timi cu pal ti khi si. Zeidah si zeidah a pal hna kha ahohmanh nih an rak pal duh lomi Samaria khua kha Bawipa nih Jesuh Khrih nih a pal cu. Samaria khua hi Judah mi pawl nih an hrial peng ka ti hna ka chim ka chim lengmang tikah Samaria khua i keimah zong ka va phan ve le Samaria ti hi kal ko dingmi thawh riangmang Samaria te hor an hrial ni thum hna hlei in kal ca ka langhter duhmi cu ahohmanh nih pal duh lomi khua kha Jesuh Khrih bak in a va kal a va pal hna. Ahohmanh nih tongh duh lomi, chawnh duh lomi Jentail mi nu hna kha va ton ko kha. Samaria mi nu hna kha va ton le tikhur a bia ruah ko kha. Zia, nangmah Judah cawnpiaktu pa, tlangbawi ngan nih zeitindah kanmah Samaria mi nu hna hi na kan ton duh le bia na kan ruah duh ee, a ti ko cu. Johan thawngṭha le bang nih cun zeiti zuding mi pawl zuri mi hna lak zongah a ṭhu a dir a ti cu. Cu lawng si lo hlawhhlang mi pawl sin zongah a um an ti rih hoi kha. Cu lawng cu si lo tax collector ngunkhuai khawltu pawl sin zongah a um a ti. Judah mi upa pawl biaknak upa nih cun hlawhhlang te hna sin zongah um rai zong si lo mi zuding saram pawl sin zongah kal rai zong si lo mi hrokhrol pawl sin zongah kom rai zong si lo mi ding lo mi pawl ngunkhuai khawl mi hna sin zongah um rai si lo anu pawl sin luklak zongah vom awk a si lo ti an rak ruah cu. Kannih Judah mi tlangbawi mi hna cu mi lianngan kan si caah mithiang mi mi ropui hna sin lawngah hin kan ṭhut kan dir awk a si ti bak ka dawh an i tlaihmi si cu. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih cu lettalam sa. Van le vawlei a siamtu Jesuh Khrih nih cun santlai lomi hna kan sin um kha a ningzak ve lo. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Misual mi hna nangmah le keimah sin i um kha a ningzak ve lo. Aw hlawhhlang mi pawl sin um zong kha a ningzak naisai lo. Cucu daw Jesuh Khrih nih model ah kan chiahpiak cu. Cucaah reaching va kal u a ti tikah hin mirum inn lawng si lo. Santlai lomi tete biakinn zong a pha ti lomi an ningzak mi hna zei si rua lo te mi sual ti ruahmi sin zong ah khan va kal u, va phan hna u, va pal hna u ti kha Bawi Jesuh Khrih nih a kan fial. Ka chim kha pastor ca lawng in ruat bak lai ci u. Hihi zumtu vialte nan caah si dawh. Sang upa hna, nu upa hna, Khrihfa upa hna, mino upa hna, CM hna, u le nau nei ciomi kan si, chungkhar nei ciomi kan si, pal khawh lomi tete khuami. Tu le bang ahcun khuami hi thawhbur ah hin he pelh thluahmah si le mu kan fel tuk hna le ṭha ko. Khuami mi pel mi pal le bang cu kan fel tuk lo tu lio le bang cu. Ṭha tuk e. Kha thawhbur CDF thawhbur ca lawng ah ma pal si chiat hna lai u ci u. Khua upa nih khan biaknak lei zong ai pum deuh lomi cu pal bak nan van zuam ve hna la. Ka dua kha nang kha biakinn na pha tuk lo le na phak ve hau la hei ti bak kha hau ve la. Chim duhmi cu khua ca zong kan ṭuan la. Pathian ca zong kan ṭuan bak hau. Cucaah Jesuh Khrih nih reaching nan tuah hna lai, va pal hna u ti kha Bawi Jesuh Khrih nih cun a kan cawnpiak. Mathai ngan pakua 36 ah za a hon zoh hna mipi kha zoh hna tikah ti zeiti a sang a fak tuk. Zeicahtiah cun ti khal tu ngei lo khal tu ngei lo bantuk an tlon cuahmah ko kha. Khal tu ngei lo tu bantuk in an tlon kha Bawi Jesuh Khrih nih a hmuh tikah a zaang a fak tuk i ti. Bawi Jesuh Khrih nih cun a timi cu cucaah cun ee ti thla fak pin cam u. Zeicahtiah lo chungah facang vialte kha an hmin dih cang, an tlol dih cang i a ṭuantu minung an tlawm tuk. Cucaah cun rianṭuantu tampi ka thlah an si nakhnga lo ngeitu pa sinah thla fak pin cam u a ti. Thlarau mi nih cun ahcun kan Khrihfabu ah hin facang a hmin tuk cang, a tlol tuk cang. A tlolmi thlarau mit in chim ahcun a ṭuan ding a tam tuk cang. A ṭuantu minung kan tlawm tuk ee ti kha si. Cucaah cun minung tampi nih Bawipa rian kan ṭuan ve nakhnga zultu a sermi kan si ve nakhnga ding caah thla fak pin cam u law nanmah hrimhrim zong rian ṭuan ah thawh u law ti dawh kan cawnpiak cu ee. U le nau hna, cucaah a pakhatnak step cu reaching kan pal hna lai. Hawi phak lomi phak khawh kan i zuam hna lai. Cucu pakhatnak i disciple sernak ding caah pakhatnak kan cawnpiak si. Pahnihnak ah nan pal hna lai khuazaram kip i ummi vialte sinah va kal u a ti. Kan chim kan cawnpiakmi vialte hna hi ti va chim hna u, va cawnpiak chin hna u. Teaching and preaching va chim hna u, va cawnpiak hna u ti kha kan cawnpiak mi si. Voi tampi cu kei cu pastor ka si lo le phungchim zong ka thiam lo le vaya cawnpiak zong ka thiam lo le ka ta kho lai lo kan ti a man ko. Zei hme pastor te bantuk la cawngmi bantuk cun a thiam lo deuh mi zong kan vom zong kan mawh me maw cu kan va cawn ve lo mi cu zei hme. Sihmanhsehlaw pakhat ka chim lengmang mi bia cu hi si. A ṭha ngai tiah ka ruahmi cu na hawinu na hawipa na nupi na pasal na rian ṭuan ti hawi company motor in nan mongh tikah khin bia nan ruah ko cu capo hna nan saih ko cu silole mi kong hna nan ceih ko cu khi lio ah khin caan ṭha i lak u law zeidah nan tuah khawh ti si ahcun ka duah na fel lo tuk le kan zoh lamang kan cawnpiak lai nan ti aho man nan duh lai lo na piangthar lo tuk le kan cawnpiak lai hna an duh nai sai lai lo nangmah ma piangthar deuh keimah an ti lai la nan i si peng la la Pathian bia ruah cu chim la sik bak nan rian la cu nak cha cun a ṭha bikmi cu ka dua nai zarh i pastor pa i thawngṭha a chimmi kha thazaang ka lak tuk ka nunnak an thazaang ka la tuk keimah le keimah hi dawk ka sual he kai hmu cu cucaah cun thazaang ka ngah tuk ka dua kan chim ve hmanh la nang hna cu na theih cia pi le na tu a cia pi khi ko lai nak hin thazaang kan hrawm ve hmanh la te hmanh la an ngaih huam tuk la na chim deuh deuh la na chim deuh deuh la anmah nunnak zong kha chin lengmang cucu dawh a si cu Jesuh Khrih thawngṭha bia kan chimmi zong cu mi chim chin mi pei si ko cu Jesuh Khrih nih a chim Bible ca an ṭial Peter te pawl nih an chim chin zultu pawl nih an chim chin an chimmi an ṭial an ṭialmi cu mi nih an chim chin kan hei rel chin lengmang la atu a voi zeizat nak rem ruam kan chim khi tak si hnga sak la maw chim cia kha kan chim cio le Pathian thawngṭha kan kan karhter cio ko caw cucaah cun nang zong kha cu na theihmi thawngṭha te cun midang kha phuang ve chim ve U le nau hna, na fa high school dih hmanh ah pei ahohmanh nih kan i hal na lo a vei aw siapa balam chuak ah tu kha ka fapa te kha dih ve cu dai ka ti la ahohmanh nih hal lo ah na lah kha kainak hna kha na kan chimh ko cu si lo maw na fapa high school dih nak zong cu na kan chimh ko cu ai vei aw hal lo chim ti ah ka fapa he hmai thla cu nupi nei ding si lo an nu zong ai dawh ngai cu kanmah lawng hman cu nan ka thil tha vei aw siapa vei aw hal lo chim ti ah nizan te kha inn kan caw lo inn man fak ngai na te kan van ti ko kha nan inn kha na kan chim cu zeicahtiah nan i lawmhnak kha pei nan i umpi khawh lo cu na kan chim cu a hmaan cu i chim ding si cu te hi tluk i Jesuh Khrih a kan dawtnak a kan khamnak vial chim lo bakin kum sawm hna um khawh mi cu amak bak Saklamo hi tluk i Jesuh Khrih a kan dawtnak le kum sawm chung chim awk bak na ngeih lomi na fale chim awk zong na ngeih lomi na innpa chuk tlang na hawikom zong chim awk na ngeih lomi cu amak kho taktak ka si oh na tep lo hlah maw ti awk te ka si na tep lo hlah maw van i tiat na thing hnga hoi hnga na te ning a pil rua lo tinak ka si ka langter duhmi cu si ko ka langter duhmi cu Pathian ṭhatnak le vel hi midang hi sharing testimony share ding tam tuk kan nei dah u le nau hna va chim hna u nan chim tikah Thiang Thlarau rian la la ṭuan lai cu cun Bawipa sunpar leng nak langhter lai cu ti kha ka cawnpiak bak mi si u le nau hna pathumnak ah cun ti zeidah si kan ti si ahcun nan train hna lai ti nurturing nan tuah hna lai ti Timote kuat hi ngan pahnih hme pahnih a timi cu Ka fa Timote, ka theihmi ka hngalhmi vialte kan chimh kan cawnpiakmi vialte Pathian biatak khi nangmah bantuk mi a keng khomi nangmah bantuk in cu Pathian biatak a keng khomi cu na va ser hna lai i midang a pe chan ding minung na va ser hna lai. Na train hna lai. Discipleship ah na ser hna lai. Phundang ka chim si ahcun nai minung nai ser lai ti kha a cawnpiak mi si. U le nau hna kan chim tiang lawng a za lo. Kha kan chim minung mi kha chuak lakin midang a chim khotu ding dirhmun tiang a nunnak sersiam kha si u le nau hna. A biapi tuk. U le nau hna, kan fanu le kan fapa le kan nupi le kan pasal le inn te hna kha caan ṭha lak riangmang in kan fanu hna kha thawngṭha kan chim lawng si lo an nun sersiam sersiam i Khrih hnuzultu ṭha bak i canter kha Bawipa nih kan duhpiak mi si ti kha nun sersiam kha kan cawnpiak mi si. Cucaah biakinn te hna nun sersiamnak kan hmannak si cu nu pa hna kan in thiahnak hna chairman hna kan i thiah nei hi ti ti kan i ti mi vialte na thlacam bu group kan ti thul cu group e action nu bu hoi ka chim action group e pulpit group e drama group e care group e kan ti mi vialte hna hi nun sersiamnak ca lawng te training kan i peknak lawng te si cu. Cu bantuk cu nan tuah lai ti a donghnak cu zeiti send mi nan thlah hna lai ti kha Bawipa nih a kan cawnpiak mi si. Cu vialte sersiam sersiam i thihter si loin zeiti Pathian rianṭuantu ṭha pastor theng ka ti duhnak kha si lo, evangelist theng ka ti duhnak si lo, Khrih hnuzultu ṭha Pathian sunparnak a langhtertu ṭha an si khawhnak nan hon thlah ve hna lai ti kha Pathian bia nih a kan cawnpiak mi si. Cucaah pakhatnak cu reaching nan pal hna lai, nan phak hna lai ti. Pahnihnak cu preaching nan tuah lai. Pathian bia nan theihmi Pathian kong kha nan si khawh chung nan chim ve hna lai, nan ruah ve hna lai, nan cawnpiak ve hna lai. Pathumnak ah a nun nan sersiam hna lai ti. Het maw nan sersiam hna lai, nun sersiam cu a har pa le. Kum thum Jesuh Khrih nih khan Pathian Fapa Messiah nih kum thum training a tuah hna kha te ko zultu 12 kha kum thum a tuah hna le pakhat cu a fail te ko si aw. Judah Iscariot cu a hluh chuah lo hei te ko si. Palai khat an ta. Na Jesuh Khrih nih kum thum hman a rauh ahcun nang le kei nih hi cun kum khat hnih luklak ai ta kho la lo. Cucaah cun kum 9 zong kan rau kho men mu. Kum 4 5 zong kan rau kho men ko. Sinain nan lungdong hlah u ti. Tunai ka relmi ah khan zeitikha khuazaram kip ah va kal u Khrih thawngṭha kha va chim hna u ti. Hi hi philh hlah u. A zungzal caan dong tiang nan sinah kan umpi zungzal hna lai kan titu Pathian si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cucaah kan chim tikah hin nangmah le keimah kan thlen khawh lai tinak si lo. Thiang Thlarau nih domi nun nun cu a thlen ko lai cu. A keimah te nangmah te nih cu aho cu hme kan va thlen khawh hna la si lo maw? A ngaingai tak te cun zufa mah te te kan inn chung i a tekmi hmanh dawh kan thah khawh lo khi aw. A nangmah le keimah ngaingai nih zei pipa kan tuah kho lai lo nain kan chimmi kha Pathian bia a si ahcun Thiang Thlarau nih mi nun a thlen te lai. Cucaah cun nangmah thazaang kan thlen cu tim duh hlah, ai ti kho bak lo. Pathian ṭhawnnak tu nih tim law chim phat Bawipa ai lo nih Bawipa nih a thlen ko hna lai. Sersiam a tim Bawipa ai lo nih Bawipa nih a sersiam bak hna lai. Nangmah hmang tu in sersiam hna lai. Cun nan thlah hna lai. Philh hlah u. Nanmah hi zultu ṭha si u law midang zong kha caan dongh tiang in zultu ṭha va ser ve hna u ti kha Pathian bia nih a kan cawnpiak mi si. Cucu kan Khrihfabu zong nih hman i zuam thluahmah si law ministry kip zong nih hman i zuam thluahmah hna si law chungkhur khar zong nih hman i zuam thluahmah hna si law pumpak cio zong nih kan nunnak ah hman i zuam thluahmah ko hna si. Pathian Thiang Thlarau nih kan umpi lai le aw kan tuah khawh ko lai dah Bawipa sinah thla camṭi ko hna si ti te kha tuzan caan ah thazaang pek le sawm kan duhmi hna si. Bawipa nih a ṭhami kan dihlak caah thar thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen.